Ndaha'éinamo sarambihára kakuaa oĩva ko Alto Paranáme oguereko ilocal barrio San José Táva del Este-pe. Distribuidora GR. Upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei. Ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohã raity FIF katu ha'e hína peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva opytáva kilómetro siete Monday, Presidente Franco eguataha Mondaýgui cincuenta metro-mínte opyta hína ñande akatúa gotyo. Jahakuévo táva Los Cedrales gotyo lado. Oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. La Casa del Queso katu penera'arõ hína Mercado de Abasto Táva del Este-pe, Tinglado número 3-pe pe local 29-pe. Oipe'a okẽ las cinco y media ko'ẽtĩ guive ha'e omboty las cinco y cuarto ka'aru jave oñemboty ajépa ha'e oñatende hína upépe unos cuanto tekove hory añetetéva ha ikatupyrýva ñane amigo Julio Riveros imba'apoirũkuéra ndive. Comercial Don Ramón 1 ha 2 Mercado de Abasto Táva del Este-pe avei opytáva Péango pe local uno opyta hína pe tinglado número tres yketépe kuarahy resẽ gotyo. Ha'e pe mokõiha katu Mercado de Abasto pahaitépe kuarahy reike gotyo lado. Ñemuha renda kakuaa ha'e fábrica de yogur, único fábrica oĩva ko Alto Paranáme, péva ha'e hína avei péva pe ñemuha renda. Imenondehára hína karai Ramón Campo. Soporte todo goma E y E. Péva katu pene ra'arõ kilómetro 12 AkaraY, táva del Este-pe. Imyenondehára hína ñane amigo Elvio González. Despensa San Pedro. Péva katu pene ra'arõ barrio Santa Ana, segunda fracción, táva del Este-pe. Opyta hína ag̃uiete Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Ñangarekopýpe ijarakueraite oĩ torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha Panambi Producciones katu jepínte ohundukave ñande ñande polka paraguaya igustokuete ha'e omombe'umimi ñande ñande arareko avei péva oguereko ilocal barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe avei. Ko'ã ha'éina pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ko'ã ñemuha renda tembiapo renda kakuaakuaa ore pytyvõ amanondeharakuérape che aguyjevete ha'e che maitei horyvéva avei ichupekuéra g̃uarã iñemoñarekuéra maymávape ha avei imba'apoirũkuérape. Néi, ha ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya, ja ñahendukuévo jeýma. A veces mandu'amíta peẽme hína pe ñane tiempo mba'eteko hína kua ko árape. Ha'ete ku iporã'ía hína ko'ag̃aitéramo 19 grado ñane temperatura. Ha'e tiempo porãta hína ho'óta hese jarai'íta hína kua ko árape. Amo las tres ka'aru katu hayvíta. Las cuatro, las cinco, las seis. Las cinco pe okéta hína tranquilo porã upéi katu ja oikótama hína la aratiri ára jekakuéra umíva osunu, aravera umíva oĩmbaitéta. Las ocho pyharépe upéi hayvíta tranquilomi hína ñande avei jey. Péa las once la noche pe ha upéi las doce katu ja ojeka jeýtama la ára kuéra hína aratiri kuéra oikopaite jeýta las doce la noche, la una, las dos, las tres umíva oikóta gueteri hína la aravera oguyvypáta hína ñane tiempo péicha ohechauka ñande hína ko'ápe ñande arareko Panambi Producciones rupive. Péicha amombe'u peẽme hína ikatu hag̃uáicha ág̃a ani ág̃a peñedesaprevenítei. Peñeapreveni hag̃ua peho hag̃ua pende trabajohápe ág̃a sombrillami, paraguami, ajépa. Néi, ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Aguereko hína mensaje. Mensaje de texto og̃uahẽ ou ko'ag̃aite og̃uahẽ peteĩ mensaje. Ápe oĩ oĩ hína la mensaje he'íva, Buenos días, amigo, pasame dos polka, el primero hasta oiko la ja'eva'ekue de Quiroga Ferreira, el otro mokõi tortolita de Llane Morel. Alejandro Acosta te saluda, tu oyente de siempre, de día a día, y bendiciones. Pasame por favor, he'i. Ñane amigo Ángel katu ogueruka imensaje he'i, Buen día, don Emilio, ¿puede pasar la música Blanca Cabellera y Lorito Pyahu, he'i. Ha'e ko'ag̃aite og̃uahẽ peteĩ mensaje avei he'íva, Hola, buen día, profesor, he'i che ndaha'éi ni alumno. ¿Me puede pasar dos músicas, Consuelo y Alegría y Reina Reíma che Soy Claudio. Ñahendukuévoma Claudio. Ñahendupáta pene rembijerure hína amigokuéra pegueruka pene mensaje sin problema ápe che mba'apoirũ Flaminio omba'apo hese hína. Ombosako'i meme ñande hína. Ha'e ñahendúma hag̃ua péina mbyke jeýma ñe'ẽngatu. Purahéi pende réra peguáva tenduharakuéra maymáva, maitei rory pojopy añuã kakuaa reve péina rojokuái jeýma pende reraitépe, tapichakuéra peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýpe ha tetã ambue rehe avei. Yvyra pirumíre mokõi tortolita oguapy ojoykére oma'ẽ che rehe. Ha che pe iguýpe anga sajomi aguapy ascribí pono che rasẽ. Ahendu pe ñe'ẽme he'ívaicha chéve ñandéicha jaikúva mokõimínte oĩ. Ha che ñembyasýgui apu'ãnte upégui tesay che rováre asẽ aharei. Ha ndoho nde chéve ahendúva reju reguejy pe che ypýpe reñe'ẽ kangymi. Ajere voi con ansia ma'ẽ pe che yképe ahecha pe yvýre okorréma hikuái. Mokõive ojoapykuéri osegi pe tape oveve imimi jepi chehegui. Ha che cheñomi hapykuerikuéra chupe aipotaitégui pe che irũrami. Hetaitéma aikotасẽme aréma sufrí dema aipotaitégui pe che irũrami. Mokõi tortolita jaihuetereíva hi'ãitéma upéicha aikomi avei. Mba'éichapa oimérõ ipy'a porãmíva ou che rendápe che consolami. Ñane mokõimi kunu'ũ torypaitépe upéicha jaikóne che yvotymi. La fiesta folclórica en radio, Amanecer Guaraní, con la voz del folclore, Emilio Frutos. Julio César y los Mágicos de Amor. Blanca cabellera pende rohenóita porque la nde réra ningo ndaikuaái. Rohecha ára che mbotavy péva kuñami porã nandejojahái. Ndahechaiva che ndéicha iporãva. jerei rohecha jave. Ajépa ivale upe Ñandejára ndéicha iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva ndive apenságui káda ka'aru. Blanca cabellera ndejojaháiva nde recautivaba ko che mborayhu. Hi'ãite nde chéve areko la suerte ha upe nde ykére matapytu'u. La fiesta folclórica en radio, Amanecer Guaraní, con la voz del folclore, Emilio Frutos. Lorito óga ro'e, che rapicha tituvare, oikóva kuña jyváre, odomina ichupe, ndohokuaái mamove, ni hapichakuéra rendápe, oiko'ãre che resápe osino ivaive. Omenda guive ha'e, kalavósope oiko, iperõmbápe ipepo, ndaikatuvéi oveve. Opa pyharevete ojapo la idevoción, oupa la iración ha oguapy ote. Pancho, Pancho, oporanduka nde amo lo mitã mba'épa rejeservíta he'ika nde. Ha ne hendýi Pancho, he'ika nde mba'épa re'use. Arasa. Nembokarréta pa'ã ko pe Pancho he'u una greipu, oĩ mamóne, umi osyryry porã ha oĩ mango ave. Naitiémpoi. Naitiémpoi? Bueno, oh Pancho. Emína che Pancho, nde piko mba'éicha la nde réra? Lo mitãngo oikuaase la nde réra. Ndéko Pancho, Pancho pe nde jekuaa ne ombo'y la nde réra. Ha, mba'éicha nde réra oporanduka nde amo lo mitã? Carmelo. Carmelo. Ah, ha nde apellido? Aquino. Aquino. Eh, ahéta, Pancho. Amo Alfonso Lómape oĩ peteĩ nde tokayo hína, Pancho. Sí, oĩ. Pancho, creo, creo. Nde, Pancho, mba'épi la neresẽvéi, Pancho, ymángo nde resẽmimi akue upéi remenda ha neresẽvéi. Pende árkope reiko. Creo, creo, upégui. Mba'ére neresẽvéi? Ah, nikatuvéi. Mba'ére? Ah, areko hasýva ógape. Ereko hasýva nde rógape? Ah. Ea. Mba'e pio nde sy, ne reindy, ne rembieko, mba'e la hasýva? Arreador. Arreador? Eh, ajeve oiko la Carmelo nosẽvéi ahí. Osẽmíramo oguata, ojapomi diligencia, tojereke con urgencia, o si no ñenamitirã. Opa hesaverapa, og̃uahẽ vove la hora, porque oĩ hína la porã ha'e okyhyjeha. Jepe ku oiko porã, ndovivíma tranquilo, ogosa rangue cinco kilo, un cuarto pe opyta. Refalla vovénte opa, vení aquí mi tesoro, opy oĩ nderehe, año mante che oro. David Alejandro y su grupo. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Fruto. Che ko'ã umi aikoháre ndére oñe'ẽramo korochire. Animbo umíva japuraka'e ko'ág̃a aju ropillavaite. Nde róga jerérente la reveve nderehoiete voi mamove. Upéicha rupi nderehe ha'éva péva kolorito arã katuete. Upe rire nde rekañete ndorohechavéiko mamovete. Ani mbora'e nde rehe roikóva ñande jagarráma kuña ambue. Ha hi'ariete la ivaivéva pe argolla kuápe anga ne moinge. Amanecer Guaraní. Conduce Emilio Frutos. Apu Apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Reima che renoika ja ndaikatumo'ãvéima. Ndaha'éi por si más pena jajúva jajoperde. Marã piko raka'e recrea chéve problema. Ja chemopochy jepéma ja ndahavéima ko che. Ja chemopochy jepéma ja ndahavéima ko che. Marã piko ahavéta ne kunu'ũmi reka. Reiko jajapura ipuku ningo el tiempo. Iporãnte aha contento aheka nde rekovia. Ikatu ningo atopa che mborayhu jararã. Ikatu ningo atopa che mborayhu jararã. Ymami ñande jaiko ku añete ramoguáicha. Che rereko ku mitãicha ha upéi reju nde pochy. Pe mborayhu ojoapy oso rire jahasýma. Ko'ág̃a che mbopochýma reíma che renoika. Ko'ág̃a che mbopochýma reíma che renoika. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos, un homenaje a la tradición paraguaya. La nueva era. Apu Apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Consuelo y alegría jopáma che rapégui. Tristeza en este mundo ko'ág̃a sañandu. Ajurupi ahayhu kuña ipy'atáva. Ndeipa tenduhára che rendúva cada día. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 5 de la madrugada ha'e 22 minutos. Péicha rombojerovia roho tapichakuérape hembijerurépe ha'e ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme. Apagami jeýta che reveha tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapórepe ha'e ag̃aitéma ñahenduve hag̃ua heta porã purahéi Programación Amanecer Guaraní estiloitépe. Orepytyvõ hína osẽ hag̃ua kua ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe. Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este Centro, Barrio San Vicente de Paul, Barrio Don Bosco ha Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Aguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oimérõ nde tapicha che rendúva, reipota ne mascotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩ ra'ymi pirapire rehe. Ñangarekopýpe katu ijaratee voi oĩhína pe local central-pe ñane amigo Julio César Cáceres. Tekove hory añetetéva, imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omenondéva, abogado katupyry penera'arõina Barrio Obrero Táva del Este-pe, guataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Pe ikatu hag̃uáicha nde servi porãve mitã che irũ. Rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ hag̃ua eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi jarehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente jepy'apyve'ỹetérema. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales, laborales, de la niñez y adolescencia, deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite. Oime'aẽ akuota'i, hendive ndaipóri oĩna problema. Upéicha avei mbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éinamo sarambihára kakuaa oĩva ko Alto Paranáme, oguerekói local barrio San José, Táva del Este-pe. Upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano, aveicha kumandáva, tife, chãu, arroz, locro, locrillo, pichinga'ikuéra umíva ombohyrupaite. Ha upéi katu opaiteichagua iku'ápe hesa hi'upyrã guive. Ombohyru avei papel higiénico, upéicha avei ombohyruína pe ka'a hetéa chugui ka'ay, terere ha'e cocido. Péa de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kilova. Ha'e producto de limpieza péa katu hyakuã asy ambue voi ha'e hyjúi opaite peve, iporãitemi ha ndahepýi avei. Ha upéi toguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive ne ñemuha rendápe nde tapicha che rendúva. Oimérõ embotuichavéta hína ỹrõ emohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue, aníke nde resaráitei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ nde ka'avoitevéta ha hetaiteve pirapire avei hembýta ndéve. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu ha'éine peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Monday, Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro mínte opyta hína ñande akatúape jahakuévo táva Los Cedrales gotyo lado. Pe semáforo ñavandeamíontema voi. Oguerekopaite hína pohã natural ñane retãme guare ambue tetãme guaréva oguerekopa avei condimentokuéra opaiteichagua. Ko'ã ko'ã mba'e oguereko oñembohyrupyrémava ule'ípe ha sueltova ikatu apejogua hína upégui pevende jeyva'erã por kilo térã por arroba mandi voi. Oguerekopa avei hína che angirũ la ule'i rembohyru hag̃ua ha pe cartón remboja hag̃ua. Ha upéi katu jaresẽma hag̃ua heseve mbyaty pirapire barrio-ha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína upégui ejoguáramo revende jeyva'erã. Oguerekopa avei hína pe jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarã iporãitemi ha ivarátova avei. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. La Casa del Queso katu Mercado de Abasto Táva del Este-pe opyta hína pe tinglado número 3-pe local 29-pe. Oguerekopaitéva hína ivendepy, ivaratopa jepe avesa hi'upyrãva, comestible-kuéra en general oguereko avei hína producto-kuéra ojepurúva pizzería-pe. Kesu paraguaiete péva 48.000 el kilonte, ha'e jamonada katu 26.000, mortadela cortado péva katu 48.000 avei el kilo, papa frita de 2 kilova 30.000ínte ovale hína upépe ha upéi hetaiteve mba'e ivaratokuete voi jatopa hína la Casa del Queso péva oguerekopaite temikotevẽpykuéra opaichagua. Oipe'a hokẽ las 5:30 ko'ẽtĩ guive las 5:15 ka'aru peve ha oñatende hína upépe unos cuanto tapicha ikatupyry ha hory añetetéva ñane amigo Julio Riveros imba'apoirũkuéra Cristian, Nelson, Fernando, Gustavo ha Robert ndie. Avei hendiaikuéra oĩ hína irundy mitãkuña iñamable añetetéva Janina, Rocío ha'e Daisy. Ha'e Beatriz. Irundy mitãkuña ha'éma nde ñatendéta ndehéina pukavýpe. Peñembojami ha'érente la Casa del Queso-pe. Ha'e oiméramo ejapose nde pedido especial hína nde tapicha che rendúva, ehenoikuaa mbyry ñe'ẽ'i guive, ehesajopy 0984 49 42 23 ha rehenoimbárentema voi oñatendéta nderehe hína ñane amigo Julio. Comercial Don Ramón 1 ha 2, Mercado de Abasto Táva del Este-pe avei opytáva, pe local 1 opyta hína pe tinglado número 3 yketépe kuarahy resẽ gotyo. Pe tinglado púntape ñasẽvo jajahecháma voi hína peteĩ haipy he'íva hese Comercial Don Ramón, ha'e pe mokõiha katu opyta hína Mercado de Abasto pahaitépe kuarahy reike gotyo lado. Comercial Don Ramón ha'e hína ñemuha renda ha'e fábrica de yogur, único fábrica de yogur jaguerekóva ko Alto Paranáme ha'e hína Comercial Don Ramón. Ojapopaite hína yogurkuéra opaiteichagua, ojejapo avei upépe queso, mozzarella ha'e dulcekuéra opaiteichagua umi he'ẽmbochyvéva. Ha oguerekopaite avei hína péicha producto-kuéra ojepurúva panadería, confitería ha'e chipería-pe. Upéicha avei oguereko hína pe semilla ojapo porãva ñande rete rehe, ha'e oguereko avei kesu paraguaiete ryguasu rupi casero, semicasero-kuéra, jamón y queso, disco para empanada, Ha upéi katu hetaiteve mba'e avei ikatúva pejoguáina upéi michĩmimi ha heta heta. Comercial Ramón pe precio de fábrica paite oĩ hína la asunto. Péa ko representante exclusivo avei hína ko Alto Paranáme pe empresa Copalsa ha Lactopar pegua upéicha rupíngo la preciokuéra upépe ikarapepaite. Ojepokytypa avei hína yvýre. Ñangarekopýpe katu ijaratee voi torypaitépe karai Ramón Campo upépe oguapy okontrola'i hína ha'e pe ijykére oĩ peteĩ asientomi hína libre ha pévape nde ikatu reguapy hína upépe epytu'ujávo rejapo hag̃ua nde pedido upépe umi tekovekuérape. Eñemongetangeta karai Ramón ndive ha'e upépe ha'e orregaláma ndéve peteĩ yogur. Péicha ha'e la ñamablekue avei hína. Imbyryñe'ẽ papaha katu 0971 29 27 20. Upéicha avei ombokatu hína ñande kua ko tembiapopy soporte todo goma EIE. Tembiapo renda kakuaápe opyta hína kilómetro 12 AkaraY fracción Nuestra Señora del Carmen-pe. Tres kilómetro'ínte opyta hína ruta internacional-gui norte gotyo lado he'i Jambái. Upépe ojefabricapaite hína péicha mba'yruguatáre g̃uarã pe bujekuéra, parrilla, soporte de motor, tren delantero, tren trasero-kuéra, ha'e upéi suspensión, parte de suspensión-kuéra opaichagua avei, péva ojejapopyréva hína tractor cubiertakuégui. Oguerekopaite avei hína repuesto-kuéra opaiteichagua ne mba'yruguatáre g̃uarã che angirũ ha'e rejoguáramo upégui la repuesto-kuéra upépe ojejapóta nde hína pe trabajo ka'ietépe. Ojekolokáta nde ne mba'yruguatáre ha upévare ja ndehepyme'ẽmo'ãvéima, upéva ja grátisma osẽta ndéve. Soporte todo goma EIE omanonde hína ñane amigo Elvio González, tekove hory añetetéva ha ikatupyrýva añe'ẽ peẽme. Imbyryñe'ẽ papaha 0983 102 434 ha 0985 437 905 pe avei ikatu pehenói chupe hína ojapo avei hína servicio de delivery péa ja ka'ívema avei. Ha'e soporte todo goma EIE ha'e hína peteĩ tornería de goma tuicháva. Despensa San Pedro katu pene ra'arõ hína barrio Santa Ana, segunda fracción, táva del Este-pe. Péva opyta hína pe Capilla San Pedro-gui ag̃uiete kuarahy reike gotyo lado pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekoaekuérape, ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva, ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindugurãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oĩmbaite hína pépe la precio de oferta, fideo, harina, umía péicha aceitekuéra umía ibaratoitemi hína upépe. Oferta memete voi. Guereko hína kure ñandy avatiku'i aramirõ kesu paraguaiete ryguasu rupi'a semicasero umíva. Upéicha avei oguereko hína productos lácteos, panificadokuéra, ka'avo kyrỹi, verdura oguerekopaite avei. Ha'e upéi katu opaichagua temikotevẽpy oguereko hína vaka ro'o, kure ro'o, muslokuéra, embutidokuéra avei. Upéicha avei oguereko hína pe gas, ejehecha hag̃ua gas cargakamantégui egueraha va'erã avei upégui henyhẽ porãva. Oguerekopa hína pe cubiertokuéra ne rembipuru rekambiáma va'erã hína pe ituja'ía. Umi arã añemboja va'erã avei despensa San Pedro-pe. Artículos para regalo, perfume, desodorante-kuéra umi oguerekopaite oguereko hína mitãme g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã, ropa interior katu opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã, zapatilla, champion, alpargata, pantufla-kuéra umi oguerekopaite. Oguereko avei taguato resay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina-kuéra, Producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremio ha upéi opaichagua marca avei. Ha upéva ejerure, ejeruréa. Péango Ramos generales voi hína ha hepýva añoiténte voíngo upépe la ndetopamo'ãiva. Upe añoite upépe prohibido terminantemente oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei cliente-kuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones. Ag̃aiténtema ohenduka jeýta ñande ñane retã jeguaka, ñande polka paraguaya, oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande kóa ko tembiapopy ohendukáva ñande ñande polka paraguaya, igustokuete ko'ẽju puku guive ko'ẽmba porã meve, Radio Universo FM rupive. Ha'e ko'ág̃a péina ñahendu jeýta opurahéi, aguerekóina tembijerure. Che renóikuri kilómetro 14 Minga Guasu guive peteĩ che valle, chéicha avei heñói va'ekue táva Coronel Oviedo-pe, Líder Ferreira. Ha ojapo hembijerure ohenduse hína ha'e Cerro Porteño, péa 113 áño omboty rehegua la mitã más uno he'i voi. Cerro Porteño kuehe hi'ára yvotýkuri iñaniversario ajépa omboty 113 áño ha upéva rehegua. Ha'e avei ohenduse hína ha'e Coronel Oviedo che reñoihague. Mokõi purahéi Líder Ferreira-pe g̃uarãva. Che valle. Ha'e ko'ápe katu aguereko hína avei mensaje de texto og̃uahẽ jey va'ekue. He'i buen día señor, ahenduse cien por cien che rohayhu ha otro Villarrica terminal. Bendiciones, he'i avei peteĩ ore amigo Karai Osvaldo Peralta, ha'e maitei pojopy mbarete porã nde Karai Osvaldo, ha'e maiteimi avei ña Valencia-pe. Avei ko'ápe og̃uahẽ hína mensaje he'íva, Buen día, me podés complacer la música rohechaga'u che symi. Rohechaga'u che symi porã he'i, soy Emilia del barrio Kuguay. Ambue mensaje katu he'i, Buenos días karai Emilio Fruto mba'e pene ko'ẽ amigo, feliz día, bendiciones. Ñahendu purahéi de los mensajeros Alfonsinore, che Alfredo he'i. Alfredo López péicha omog̃uahẽ avei imensaje hembijerure reheve. Ha'e ag̃aitéma ñañombojeroviapaitéta kua ko pa'ũme, ijapáta ñande hína pende pedido, ñahendu hag̃ua purahéi. Ñahendúta hína purahéi roje'ói pevéma kua ko pa'ũme. Arriba la muchachada y la hinchada del gran ciclón, que defienden los colores azul y grana por tradición. Irá el gran presidente que con su ejemplo así enseñó. Cerro, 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 siempre cerro triunfará. Cerro, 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 siempre cerro tu papá. Somos felices cantando a coro. Cerro querido, para ti mi corazón. Por eso siempre defenderemos el bello emblema azul y grana del ciclón. ¡Aguante Cerro, Cerro. hinchada del gran ciclón, que defienden los colores azul y grana por tradición. Y dale al gran presidente que con su ejemplo así enseñó. Cerro, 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 siempre Cerro triunfará. Cerro, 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 siempre Cerro tu papá. Somos felices cantando a coro. Cerro querido, para ti mi corazón. Por eso siempre defenderemos el bello emblema azul y grana del ciclón. Esto me encanta siempre. Esto me encanta. Cerro, Cerro, me encanta. No me para de emocionar, señor. ¡Aguante Cerro, La fiesta folclórica en radio. Amanecer Guaraní con la voz del folclore Emilio Frutos. Péina ajapo ko recuerdorã Purahéi porãme che romonde mitã Coronel Oviedo che pueblo porã Akóipa oime remimbipaite Yvága ru'ãicha pyhare jave Coronel Oviedo che pueblo querido Naimo'ãiete roheja hague Mombyry ko'ág̃a ndehegui aveve Umainumbymicha che raity aheja Kuarahy resẽre Alto Paranáre Yvytu kangy ou che reja. Oime nde jerére che reko hague Ndaikatumo'ãiva la che resarái Ñurugua mbytépe 3 de mayo ypýpe Che rogakuemi ñu porã rovái Pégui ojekuaa lugar neporãva Oime overdea pe takuaraty Mbytépe arroyo osyry mbeguéva Upéva ko hína héra Takuary Ajevývo pégui aháta hesa Aikomi hague ajediverti Oime volcán kuépe che mbovy'avéva Ahecha hugárõ pe Club Guarani. Ijamírõ chéve upégui ahasáta Pe Costa Varela tasaludami Sapy'a topárõ che gotykuemíre Chupe ambohasáta che pojopymi Ko'ág̃a aháta che vy'a haguére Karanda yty rupi natahasami Pe takuruty ha peikuaa. porãre ha upéi Leiva'ípe tapytũmi. Flaminio Frutos, DJ. Ajedespedívo ipaha ha'éta. Adiós los amigos che vy'a irũngue. Ko che purahéipe péina pehendúma. Coronel Oviedo che reñói hague. Emilio Frutos, DJ. Los Achucarros. Rehendu hína Amanecer Guarani con Emilio Frutos. Amanecer Guarani conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rombojerovia roho tapichakuérape hembijerurépe ha'e umi norombojeroviáivape ajerure hína disculpa ani hag̃ua ipochy te'i porque ñande aravónte mbykypaitéma ha'e rohokuévo rohenduka jeýta peẽme pene hembijerure ija gueteri hína rojeoikuévoma ore Rojokuáita yvytúre ore maitei reve ore pytyvõharakuérape ha'e upekuévo avei rohenduka jeýta peẽme pende pedido. Ore ko'ág̃a ja roje'óitama. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo kóa ko ára pegua Amanecer Guarani ha'e roho pendehegui ko'ẽrõ peve. Las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta oñondive-kuéra Ñandejára ha isy oipotáma guive. Japyta upéicha iporãmo. Terminal de Villarrica ndaikatúi che resarái rodespedirõ guare rehejáta Paraguay. Ijerére jakorre mokõivéva jajuayhu mientras nde hora og̃uahẽ py'ỹive ñañohetũ. Upéinte ne mba'yru Ha'ekuéma oñemboja Ipypéma rejupi Jasy rejáma hag̃ua. Bancomi área guapy, colectivo oñeromýi, ventanilla reipe'a, nde pomi chéve hupi. Peteĩ grito ajapi, ndaikatúi ajejoko, che resay ochororo, ajapo lamentación. Che he'i jatypa, cuánto mba'e vendeha. Ha he'ímane ojupe, péva oiméne ojeheja. Animbapa chejehe che py'apýpe añe'ẽ ambyasy reho hague. Upe guive apyta ndaikatúi che resarái. Villarrica terminal rodespedírõ guare. Rohechaga'u che symi porã ha ku mombyry chehegui reime. Reikuaanga'u py'atarova nachemongevéi ymaite guive. Upe kunu'ũ hykupa voíva roheja guive chemotyre'ỹ. Hi'ã che pepo aveve aha nde ypýpe ag̃uahẽ roñandu che sy. Arekóva ñongatuhápe amo che ánga ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe amo kuarahy ratáicha hesape ha omimbi. Aromandu'a ne marangatu mombyry guive che symi porã. Mandu'a pyrãmante kuajuhu nde rekovekue ysyry sakã. Kuña Paraguái nde rekopete nde ndereikuaái y'uhéi kane'õ. Nde sygui reru residentakue ha che ne memby aiko amono'õ. Arekóva iñongatuhápe amo che ánga ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe amo kuarahy ratáicha hesape ha omimbi. Es triste el amor si no hay pirá. De casarei ha reterere. Terminó de vos toda voluntad. Hasta luego yo, hasta luego usted. Su situación no balancea. Ande da la veo ni impone. Esa quiere ir en remediar. Porque de carubaracatote. Pero qué violento fue tormento, lento del momento ya pasaba. Pero iba y vente la torrente que la gente de la mente se clavó. Pero imagínate que remate sin empate, disparate ya pasaba. Lujo irracundo y profundo que en uno por segundo envenenó. Si hoy te lleva el traje marrón, mañana tendrás que poner café. Y si son los dos del mismo color, mi hija no está, salió con José. Ese papelón hay que presentir. Pone que la pa prende la jogón. La misa con blanco vamos a tener. Con lo viceversa con mi pantalón. Casi me el bicho que el bicho con capricho, mejor dicho, la polilla. La mi sombrero de andando poco a poco, pituquito me dejó. La pamana y a la Habana, retobana de. Jaikorõguare oñondiremi oñemondéva yvotýgui. Ko'ág̃a ne pore'ỹgui ñanandype ág̃a oĩ. Ni umi guyramimi noñe'ẽvéi okirirĩmbáva, ha'ete ku oikuaáva reho hague chehegui. Chéicha rei oñesenti nde taperépe oúgui, nderehe ndojuhúigui osẽva oho rei. Reho guive chehegui pyhare roninake, ape ha pépe japa jere nendivénte aimesemi. Ahenói nde rérakuemi vy'a'ỹme apytáva, ahendu ahendupáva upe ne ñe'ẽnguemi. Ndépa oiméva ni michĩ che rehe nemandu'áva, chénte péicha rohekáva rohayhúi añetete. Oiméramo jepe che ndacherayhuvéima, rehejaite ku ndovaléiva ogami jaiko hague. Otro ykére reime ndahi'ãi péicha rohecha. Ndaikatúi arremedia imposible rombyasy. Nde va'ekue che yvoty kuñami che ánga jára. Ha ko'ág̃a che reja sayomi nde rehe'ỹ. Nderehe ama'ẽ asy si reiméma otro ykére. Ndaikatuvéima nde ykére ajañy sapy'ami. Roañuã rohetũmi ni siquiera hasakuévo. Che korasõ de consuelo ame'ẽ hag̃ua michĩmi. Otro ykérema rei ijyképema apyta. Che mba'ekue maymáva otro itéma ogosa. Ajepy'a hatã che kambia hag̃ua otro ite. Jaiko rire ojoykére heta ára javy'a. Ko'ág̃a umíva opa chéve jasy mboykéma. Rehayhúva nde reiméma ha che ág̃a pyta rei. Aikóvo asufri rasaite ku rohayhúgui. Ymaguaréicha ndaikatúigui nendive che aimemi. Jaikovéke jadisfruta ikatúre ko mundo pýpe. Jaha rire yvyguýpe vyropáma opa mba'e. Ndajaikuaái avave ñane destino ko arapýpe. Ni amo yvagapýpe vy'ápa oĩve. Upévare che ha'e jadisfruta hag̃ua cada día. Como si fuera el último día, ani ág̃a tarde jepe. Ha ñambyasy upe rire, ku ndaikatuvéi riréma. Térã jahaite riréma, ogosa otroite. Ani pembyasy mba'eve oimérõ pe'usemíva. Yvy ári ñande vida ndajajoguái avave. Rei jaipota potave upe oro ni upe plata. Umíva jahejapáta ñande ára og̃uahẽ vove. Peteĩcha enterove ñamanóvo jahapáta. Pévape jajojapáta ani pejepy'apy. Jepe oĩ cajón hepy ndoguerekói upe bolsillo. Plata guasu ni sencillo ndajarahamo'ãi jey. Yvyguiguare yvy jey ñahendúva ku oje'érõ. Ha upévape ko entéro ñag̃uahẽta katuete. Ndajaikuaáinte araka'ete opava'erã ñande vida. Añanduháicha ahaíva peikuaa hag̃uánte ha'e. Ikatu hag̃uáicha enterove jadisfruta jaikovére. Ñapensárõ ã mba'ére opa'ỹva ndaipóri ra'e. Ha ani hag̃ua jaikove ñembyasýpe ko yvapére. Javy'a ko'ẽ ko'ẽre upe jahaite peve. La vida ndajajoguái jadisfrutáke ikatúva. Che péicha ajuhúva aipota pe che rendu. Ja'usévake ja'u jaikove aja ko yvy ári. Ani ahorro jaipotágui jaiko jajopy gua'u. Ko múndope lo angirũ jaiko asýna hi'ã. Ñanemano ndajaikuaái jadisfrutáke cada ko'ẽ. Ani ág̃a oĩ rire ñande réra pe kurusúre. Ojehuga tembi'úre ndaja'uvéima ñande. Ja'uséva'ekue memete ojeservi mesa ári, Jaikórõ guare vy'ári avave naneinvita. Ni siquiera ndoikuaái oimépa rekarúva. Ndaipóri oporandúva nderehe naimandu'ái. Fortuna ndaipotái umi orekóva ndopytu'u. Pyharérõ ndaikatúi kyhyjégui ni oke. Péicha ningo che ko múndope ndaikoséi. Chéve g̃uarã ndaha'éi vida péicha jaikove. Upévagui ningo che aikosente mbytetépe, Plata heta ni tekotevẽpe tofalta'ỹnte mba'eve. Arekóva taiporuse tavy'a tajediverti, ha tove takomparti lo mitã jepe asaje. Tajatypa che rehe umi che amigo-kuéra, toroguapy enterovéva torokaru oñondive. Péicha che aikose tadisfruta aikovére, ha kuña porã che ykére tovy'a che rekove. Ja'uvakuénte ñande jagosa ko yvy ári, jaha vove ko'águi ndajarahái mba'evete. Vy'a jahasava'ekue la riqueza ñaroñotỹva, cosa material ñambyatýva ko'ápe opytapaite. Entonces piko mba'upe jaipotáta plataita, tapykuerépe ñorãirõrã, upéva naiporãi. La vida ndajajoguái ñamanombáta enterovéva, pévagui ni irrikovéva ndojesalvamo'ãi. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina posaludamíta ko purahéipe aite. Hetáma radio guive chemi pomomaiteíva. Ko'ág̃a puraheiháma askrivi peẽme g̃uarã. Che ha'e Emilio Fruto pende rayhu añetetéva. Che amiga, che amigo-kuéra peẽme péina hai. Ñe'ẽ yvoty mbykymi che ñe'ãkuágui anohẽva. Hi'ãitégui pende réra mbaraka viaje. Kupukue rupive ajokuái pene rendápe, mborayhu tory vy'ápe kóva ko purahéi. Lapi mbyky'i ohai ha ohejáma kuatiáre, oiko hag̃ua mandu'ápe upépe nde rerami. Che mbovy'aiterei llamada ha umi mensaje, ñane ñe'ẽ joparápe oúramo vy'ave. Ape hapégui og̃uahẽ chéve la pende pedido, archive'ỹrõ planillo oheka pya'e pya'e. Maymávape ajerure pehayhúke ñande polka ha purahéi ambuéva ñamboyke mie hag̃ua. Aipota che disculpa oimérõ ndogustaimi. Che rehe oñe'ẽ reíva oñekalmánte hag̃ua. Péicha che posaluda che oyente maymaitéva. Kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra. Folclorista añetetéva ha umi che potyvõha. Terminal de Villarrica ndaikatúi che resarái, rodespedirõ guare rehejáta Paraguái. Ijerére jakorre mokõivéva jajoayhu, mientras nde hora og̃uahẽ py'ỹive ñañohetũ. Upéinte ne mba'yru Ha'ekuéma oñemboja, ipypéma rejupi, ja che rejáma hag̃ua. Bancomi área guapy, Colectivo oñeromýi, ventanilla reipe'a, nde pomi chéve hupi. Peteĩ grito ajapi, ndaikatúi ajejoko, che resay ochororo, ajapo lamentación. Che rehe ijatypa, cuánto mba'e vendeha. Ha he'ímane ojupe, péva oiméne ojeheja. Mbeguekatu arresoja, sombra guy ajagarra, che rete ipirĩmba, ambyasy che rejaha. Che rova katu amo'ã, atĩmbapa che jehe, che py'apýpe añe'ẽ, ambyasy reho hague. Upe guive apyta, ndaikatúi che resarái. Villarrica terminal, rodespedirõ guare. Rohechaga'u che symi porã ha ku mombyry chehegui reime. Reikuaanga'u py'atarova nachemongevéi ymaite guive. Upe kunu'ũ hykupa voíva roheja guive chemotyre'ỹ. Hi'ã che pepo aveve aha nde ypýpe ag̃uahẽ roñandu che sy. Arekóva ñongatuhápe amo che ánga ruguápe che sy nemborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe amo kuarahy ratáicha hesape ha omimbi. che symi porã. Mandu'apyrãmante ko ajuhu nde rekovekue ysyry sakã. Kuña Paraguái nde rekopete nde ndereikuaái y'uhéi kane'õ. Hesegui reru residentakue ha che ne memby aiko amono'õ. Arekóva iñongatuhápe amosẽ ág̃a ruguápe che sy ne mborayhumi. Avave nog̃uahẽi hendápe amo kuarahy ratáicha hesape ha omimbi. Es triste el amor si no hay pirá. De casarei ha reterere. Terminó de vos toda voluntad. Hasta luego yo, hasta luego usted. Su situación no balancea. Ande da la veo ni impone. Esa quiere ir en el remediar. Porque de Carubaracatote. Pero qué violento fue tormento, lento del momento ya pasaba. Pero iba y vente la torrente que la gente de la mente se clavó. Pero imagínate que remate sin empate, disparate ya pasaba. Lujo y racuno y profundo que en uno por segundo envenenó. Si hoy te lleva el traje marrón, mañana tendrá que poner café. Y si son los dos del mismo color, mi hija no está, salió con José. Ese papelón hay que presentir. Pone que la va a prender la jogón. La misa con blanco vamos a tener. Con lo viceversa con mi pantalón. Casi me el bicho que el bicho con capricho, mejor dicho, la polilla. La mi sombrero de andando poco a poco, pituquito me dejó. La pamana y a la habana, retobana de la mona y su semilla. Por lo menos en un estreno más sereno de un veneno que nació. Ogami jaiko hague itapere hesãva Ndaipóri hese okuidáva opytáva ha'eñomi Jaikorõguare oñondivemi oñemondéva yvotýgui Ko'ã nepore'ỹgui ñanandype ág̃a oĩ. Ni umi guyramimi noñe'ẽvéi okirirĩmbáva, ha'ete ku oikuaáva reho hague chehegui. Chéicha rei oñesenti nde taperépe oúgui, nderehe ndojuhúigui osẽva oho rei. Reho guive chehegui pyhare roninake, ape ha pépe japa jere nendivénte aimesemi. Ahenói nde rérape-mi vy'a'ỹme apytáva, ahendu ahendupáva upe ne ñe'ẽnguemi. Chénte péicha rohekáva rohayhu añetete. Oiméramo jepe che ndacherayhuvéima. Rehejaite ku ndovaléiva ogami jaiko hague. Otro ykérema reiména hi'ãi péicha rohecha. Ndaikatúi arremedia imposible rombyasy. Ndeva'ekue che yvoty kuñami che ánga jára. Ha ko'ág̃a che reja che añomi nde rehe'ỹ. Nderehe ama'ẽ asy si reiméma otro ykére. Ndaikatuvéima nde ykére ajani sapy'ami. Roañuã rohetũmi ni siquiera hasakuévo. Che korasõme consuelo ame'ẽ hag̃ua michĩmi. Otro ykérema rei ijyképema apyta. Che mba'ekue maymáva otro itéma ogosa. Ajenypy'ã hatã che kambia hag̃ua otro ite. Jaiko rire ojoykére heta ára javy'a. Ko'ág̃a umíva opa chéve jasy mboykéma. Rehayhúva nde reiméma ha che ág̃a pyta rei. Aikóvo asufri rasaite ku rohayhúgui.